Viajar con mochila por Sudamérica. La decisión. Me llamo Clara. Soy española, de Valencia. Siempre soñé con viajar por Sudamérica, pero nunca encontraba el momento. Hasta que un día, después de terminar la universidad, pensé, si no lo hago ahora, ¿cuándo? Compré un billete solo de ida a Bogotá, Colombia, con una mochila, un cuaderno y muchas ganas de descubrir. Primeros días en Colombia. Llegué a Bogotá en junio. El clima era fresco y el tráfico, una locura. En el hostal conocí a Tomás, un viajero de Argentina. ¿Vas sola? Me preguntó. Sí, pero no me siento sola. Aquí todo el mundo habla. Visitamos juntos la Candelaria, el centro histórico. Comimos arepas, tomamos café y subimos a Monserrate. La ciudad tenía ritmo. Todos los días eran diferentes. Me gustaba perderme entre los colores, los sonidos y los olores. Rumbo a Ecuador. Después de 2 semanas, tomé un autobús hacia el sur. Casi 18 horas de viaje para cruzar la frontera. Dormí poco, pero conocí a Luz, una profesora ecuatoriana muy amable. Me dio su contacto y me invitó a su casa en Quito. Te esperamos con arroz con menestra y plátano frito, me dijo sonriendo. En Quito, subí al teleférico, caminé por el centro colonial y visité la mitad del mundo. Me fascinó cómo cambia el acento, la comida, los paisajes, y seguía en el mismo idioma. Aventuras en Perú. Mi mochila ya pesaba más, pero no me importaba. Llegué a Cusco por tierra y ahí sí que sentí la altitud. Toma mate de coca, me dijo una señora en el mercado. Te va a ayudar. Y tenía razón. Visité Machu Picchu después de caminar 3 días por el camino Inca. Llovía, hacía frío, pero cuando vi las ruinas entre las nubes, me emocioné. Ese día escribí en mi diario. No tengo internet, pero tengo historias. No tengo planes, pero tengo libertad. Relajarse en Bolivia. Después de tanta montaña, necesitaba descansar. Fui al lago Titicaca, entre Perú y Bolivia. Allí, en la Isla del Sol, no había coches, ni tiendas grandes, ni ruido. Solo naturaleza, estrellas y silencio. En una caminata, conocí a Mila, una chilena que viajaba sola también. Intercambiamos libros, recetas, canciones y risas. Dormíamos en hostales sencillos, cocinábamos pasta con verduras y compartíamos historias de amor y desamor. Viajar así te hace valorar lo simple. Final inesperado en Chile. Mi plan era seguir hasta Argentina, pero no lo cumplí. Me enamoré de Valparaíso, Chile.
Sus cerros, sus murales, su energía creativa me atraparon. Alquilé una habitación por un mes y me apunté a un curso de cerámica. Esto también es viajar, me decía cada mañana, mientras moldeaba barro y tomaba té de hierbas. Ya no era turista, era parte del lugar. De vuelta a casa. Volví a España 5 meses después, con la mochila llena de ropa sucia, recuerdos, regalos y muchos gracias en distintos acentos. Pero lo más importante, volví diferente. Ahora sé que la mejor guía de viaje es escuchar, observar y tener el corazón abierto. Vocabulario. Clave. Viajar con mochila. backpacking, Hostal. hostel, Arepa. cornmeal cake, Colombia, Cruzar la frontera. cross the border, Mate de coca. coca leaf tea, Camino Inca. Inca Trail Ruinas. ruins, Estar atrapado por un lugar. be captivated by a place, Alquilar una habitación. rent a room, Cerros. hills, Frases útiles de la historia. ¿Vas sola? are you traveling alone? Me fascinó cómo cambia el acento. I was fascinated by how the accent changes. No tengo planes, pero tengo libertad. I have no plans, but I have freedom. Viajar así te hace valorar lo simple. Traveling like this makes you value simplicity. Esto también es viajar. This is also traveling. Me enamoré de Valparaíso. I fell in love with Valparaiso. ¿Listo para hablar español con más fluidez? Te dejo el link en el comentario fijado y en la descripción para que puedas apuntarte a una clase gratuita. Y no olvides darle like y suscribirte. La decisión. The decision. Me llamo Clara. My name is Clara. Soy española, de Valencia. I'm Spanish, from Valencia. Siempre soñé con viajar por Sudamérica, I'd always dreamed of traveling through South America, pero nunca encontraba el momento. but I never found the time. Hasta que un día, después de terminar la universidad, Until one day, after graduating from university, pensé, si no lo hago ahora, ¿cuándo? I thought, if not now, when? Compré un billete solo de ida a Bogotá, Colombia, I bought a one-way ticket to Bogota, Colombia, con una mochila, with a backpack, un cuaderno a notebook, y muchas ganas de descubrir. and a desire to explore. Primeros días en Colombia. First days in Colombia. Llegué a Bogotá en junio. I arrived in Bogota in June. El clima era fresco The weather was cool, y el tráfico, una locura. and the traffic, crazy. En el hostal conocí a Tomás, un viajero de Argentina. At the hostel, I met Tomas, a traveler from Argentina. ¿Vas sola? Me preguntó. Are you going alone? He asked. Sí, pero no me siento sola. Yes, but I don't feel alone. Aquí todo el mundo habla. Everyone here talks. Visitamos juntos La Candelaria, el centro histórico. We visited La Candelaria, the historic center, together. Comimos arepas, tomamos café y subimos a Monserrate. We ate arepas, drank coffee, and climbed Monserrate. La ciudad tenía ritmo. The city had rhythm. Todos los días eran diferentes. Every day was different. Me gustaba perderme entre los colores,
I liked losing myself in the colors, los sonidos y los olores. sounds and smells. Rumbo a Ecuador. Heading to Ecuador. Después de 2 semanas, tomé un autobús hacia el sur. After 2 weeks, I took a bus south. Casi 18 horas de viaje para cruzar la frontera. It was almost an 18-hour trip to cross the border. Dormí poco, pero conocí a Luz, I didn't sleep much, but I met Luz, una profesora ecuatoriana muy amable. a very kind Ecuadorian teacher. Me dio su contacto y me invitó a su casa en Quito. She gave me her contact information and invited me to her home in Quito. Te esperamos con arroz con menestra y plátano frito. We'll be waiting for you with rice and vegetables and fried plantains, Me dijo sonriendo. she said, smiling. En Quito, subí al teleférico. In Quito, I took the cable car, Caminé por el centro colonial walked through the colonial center, y visité la mitad del mundo. and visited halfway around the world. Me fascinó cómo cambia el acento, la comida, los paisajes. I was fascinated by how the accent, the food, the landscapes changed, Y seguía en el mismo idioma. and I still spoke the same language. Aventuras en Perú. Adventures in Peru. Mi mochila ya pesaba más, My backpack was already heavier, pero no me importaba. but I didn't care. Llegué a Cusco por tierra y ahí sí que sentí la altitud. I arrived in Cusco by land, and that's when I really felt the altitude. Toma mate de coca, Drink coca tea, me dijo una señora en el mercado. a woman in the market told me. Te va a ayudar. Y tenía razón. It'll help you. And she was right. Visité Machu Picchu después de caminar 3 días por el camino Inca. I visited Machu Picchu after hiking the Inca Trail for 3 days. Llovía, hacía frío, It was raining and cold, pero cuando vi las ruinas entre las nubes, me emocioné. but when I saw the ruins through the clouds, I was moved. Ese día escribí en mi diario. That day I wrote in my diary, No tengo internet, pero tengo historias. I don't have internet, but I have stories. No tengo planes, pero tengo libertad. I don't have plans, but I have freedom. Relajarse en Bolivia. Relaxing in Bolivia. Después de tanta montaña, necesitaba descansar. After so many mountains, I needed to rest. Fui al lago Titicaca, entre Perú y Bolivia. I went to Lake Titicaca, between Peru and Bolivia. Allí, en la Isla del Sol, no había coches, There, on the island of the sun, there were no cars, ni tiendas grandes, ni ruido. no big tents, no noise, Solo naturaleza, estrellas y silencio. only nature, stars, and silence. En una caminata, conocí a Mila, On a hike, I met Mila, una chilena que viajaba sola también. a Chilean woman who was also traveling alone. Intercambiamos libros, recetas, canciones y risas. We exchanged books, recipes, songs, and laughter. Dormíamos en hostales sencillos, We slept in simple hostels, cocinábamos pasta con verduras cooked pasta with vegetables, y compartíamos historias de amor y desamor. and shared stories of love and heartbreak. Viajar así te hace valorar lo simple. Traveling like this makes you appreciate the simple things. Final inesperado en Chile. An unexpected ending in Chile. Mi plan era seguir hasta Argentina, pero no lo cumplí. My plan was to continue on to Argentina, but I didn't follow through. Me enamoré de Valparaíso, Chile. I fell in love with Valparaiso, Chile. Sus cerros, sus murales, Its hills, its murals, su energía creativa me atraparon. its creative energy captivated me. Alquilé una habitación por un mes I rented a room for a month y me apunté a un curso de cerámica. and signed up for a pottery class. Esto también es viajar, This is traveling too, me decía cada mañana, I told myself every morning,
mientras moldeaba barro y tomaba té de hierbas. while moulding clay and sipping herbal tea. Ya no era turista, era parte del lugar. I was no longer a tourist, I was part of the place. De vuelta a casa. Back home, Volví a España 5 meses después, I returned to Spain 5 months later, con la mochila llena de ropa sucia, with a backpack full of dirty clothes, recuerdos, regalos y muchos gracias souvenirs, gifts, and many thank yous. en distintos acentos. Pero lo más importante, volví diferente. In different accents. But most importantly, I came back different. Ahora sé que la mejor guía de viaje es escuchar, Now I know that the best travel guide is to listen, observar y tener el corazón abierto. observe, and have an open heart.